Я мына біздің былай тұрып бір керемет жиналғандарым қуаныштымын. Бірақ біз әлі де қой сияқты жамырап отырық. Бұлай болмайды. Бір ауыздан барлығымыз Торғай облысын ашылу талап етейікші. Бір ауыздан. Мен айтамын, сіздер қолдайсыздар. Торғай облысы ашылсын. Торғай облысы ашылсын. Торғай облысы ашылсын. Ал енді я Торғай облысы ашылсын дейміз, бірақ оның ашылу жолдары қалай ашылады, соның қысқаша айтып өтейін. Торғай облысы жабылған кезінде, мынау нешін жапты? Мынау осы Қостанайды қазақ қыламыз дедік. Қазақ қылдық па? Қылдық па? Енді ауылға қайтайық, болды. Біз осы күнге дейін Торғай облысын ашуды құр өтіндік.